Kardom jirpotum nili biren singi. Pinili tum cethan posenang Karbi Anglong Autonomous Council kili ka puthak. Kili karani nang libom tang lu posi Karbi Anglong arlu inkoira throk a constituency lostame tiket ke hangabang phuatum chon phru chon jamlo. Cethanam nang pulutang te ruling party tumabang kaddo ka wepen lead muchot tiket ke hang labang su asai ke claim mate high command maga chingki kaddo ka mangke kaddo ko party pen ruling party nong se lead muchot lo aninge je the dolo non ke wangji stame BJP sarkar se nang doji posi puala bangsolam ning je the pen si kaddo ko tame tiket ke hang manga chon phru chon jamlo pinitum jethan posenang Amreng constituency alam 9 number Amreng constituency lostame lapusonsi ruling party tumang bong tiket ke hang abang phuatum pinna ceklang si anutin amena kacepaloi ban high command kacing kitir lap lublo labang su kitir lap mate non am tiket ke hang abang phuatum amen ke klang ateng pulutang ti nilitum along birta nang kili ating pulutang ti lake lahelo non ki khibom rinatarang pi lake chethan jok prolo kadu westa me chini lo khibom posila ke hang don vek pori alangli rideng si tiket chepalong po mata ala alangli si puthot tiket chepalong tu pola bang claim vek po pakai kadu ka wetum stame lake chini lo alangli phan chethan nam de pinpen anut ka prek command mara kadu pulutang te lake nilia frangse amen se nangli phan naltum phan than po Dhon Singh Dera lapen ke Lokas Milik Dhon Singh Rongpi Hemonto B Buddheswar Rongpi Rajesh Kru Agustin Hansi alang litum nonamat amena artikel cepalong je phan jungjunga hin pen high command atu men kaching ki che than nam ke tir lap lu lo pen ke rada tum nosta me kachar jupon du bom lo seta labang suang bong pen rada tum ke che than tiket ke long me min nai ke la an ke hang do nang bong pen tiket ke long me min nai ke pu ke che than alam along bang ke amen ke klang dong ke la ke rina terang pilo Dhon Singh Dera lo Dhon Singh Rongpi lo Lokas Milik labang pli phansi non mat ke labang pliang bong pasi inut long po bang si radatum ke chethan lo lapen labang pliang bong kopi pasi ke long ji kopi pasi ke long le deji pu alam jong si chethanam purtang te lake ke chengsi kopi pasi rina non khibom le alang li phan tiket ki pipe ji hai kamana tum labang su lamaga rada long ke klang la ke lason hello rina ningkan pho ang bong kalang li jat akam ke claim sita chun che pin alang li kret throga ningkan hut kache chaga teng pen alang li kam chun che la tai sia sai lo la so posi ka anu ka pre som ne hang do nang kok lo la pen tiket ke long le deji alam pu alam thike klang mangkala hello akai pi rina terang pi alang li ningkan pho alang li worker tum phan kaching ki kache than mimi lapen a order dur la tum phan chepami pon pi la hai hui lapen hai kamana tum menta la an kache midun awi labang so posi alang li ke nona phong ke tiket long le ta hai po bangsi lam klang lo lapen tiket long thuji po alam mangkala puson hello alang li nonamat MSC do woilang lapen ke nizang Karbi Anglong BJP committee along ke alang li dun mai phi lapen do thlang alang li ke BJP Mohila Morcha state committee along ta ar puthe dung do lasi hajar pen se me alang li se tiket chepalong ji po alam ta penang tum ke ningjelo lapen adun thu thlang Dhon Singh Dera non adhiu ke Dhon Singh Dera si tiket long po
pupenang atung ko than alam thi abang kala halo alang li ke CM asai du potsi alang li ke tiket long pupusi thanam lo lapen labang so dimong penang atung ko than thu bang ke ako ka prek alang li ke CM asai du posi tiket long li potum ta ka than do athie bang ke la puson CM asai du alang li pen ke bang ke thom CM pen ke bang flipo dorsing ro hang ta sai du ritesh hi ta sai du non dhon sing dra ta sai du laso sai du posi tiket long li puram the bang ke hello BJP tum long ke family politics pu abang ke awi pusi rada tum chethan lapen BJP tum mata laso alamang si ningji pon bom kedam tang kongres tum hansa dame kongres tum ke family politics ti pathi polam basa tum election ka pathu i alam da dukok lalu laso posi dhon sing dra ke hajat sita tiket long donde pora tum chethan lapen ke rina terang pista me alang li fan tiket ka pelong le det je phan lape alang li chapalong lok je phan pura dhon sing tera against high command long pon mi alam pur tang te kedam tang 17 aning kana hot alang li kopli constituency pen BJP tiket hangdun lo long le dat lo alang li dim mangke Pawan Kumar hansi pikok lo aning cepa jang jepen alang li BJP en cekak dun daksi AGP tiket ce wan to pen alang li election cepati dun thulo kiling long arjab dun lo amat BJP rideng mate Pawan Kumar rideng si alang li rem dun wok lo labang so rem dun wok pada fit alang li puthot dojo jelang Pawan Kumar ke election ka pathudun a documents chokche alang li ke dak 6 dulong ke election pathudun long le labang so alam van pen alang li high court long sedame PIL case pidang lo lasi alang li ke BJP against ke dam po alam the bang rina terang pen ke high command phan thanam wekpo pubang si ratum ke ba thadun lo lahai hui alam nyong si thanon lo isi ke family politics isi ke lang ke dam tang kan ke dam tang hutame BJP against lok si ke dam po alam thanam lo pote lage alang li fan tiket pipi daji polam si ratum matha dolo ako do thalang dhon sing rong pisi nona phong ke tiket long jibon po pai kratum penang tum ke matha dam setak ke dam tang 17 kan sutami dhon sing rong pi bangta tiket long don dedet pen alang li BJP against si damlo alang de AGP adiket chewan pen si ambreng constituency long pen arjab dun tan lo labang so fit alang li rem dun wok lo rina terang pilong lapen ke alang li BJP pen ke thang atram si abe pin lo non chekloyon thomjon free pen si puthot BJP long chepa ogdon thulo la so teng melang namlo pulotang te rina terang pisa me alang li phan mang ke la so alam thesi high command long pon po alam bang mathadam lo lasi alang li long le busi alang li phanta kadu e mathalo lapen penang tum pulo kali dhon sing rong pisi non phong ke tiket long po athike alang li ke dam tang Karbiang long district thak thia ko ke orun terang si Karbiang long a BJP president lapen orun terang phan ke do ke dam ka do kawe mate halaso porhut 17 aningkan aprang ahura apor bangke Karbiang long BJP pang tang mangke dhon sing rong pi hello dhon sing rong pi si me thang akhia dat cepadam ben si Karbiang long BJP ke pang tang po apot si halaso ke tiket pipe dalo lapen non mangke alang pan ke tiket piwek po pubang si penang ratum cethan lo lapen dotholang buddhesorong pi bangka apor si bangke lalo dhon sing rong pi long si alang li kam jam cerap dun lo alang li election ke thursa me alang li sikat do kawe chingki cethan pen chenglok alang li si ariar e son si ceman lo seta non bangka alang li ta tiket hang dun lo lapen alang li tiket long mimi pualam thi ratum kamat hadun bangka halo alang li non Karbiang long RSS kepang tang dun abang phuang bong panalang teng nut lo
La supasi lalelong loksita manghume me kawi polam si ratun mong cethan lo. An para tu mangke Hemonto be le punon mate Lokas milik le punon Agustin Hanse le punon mate Rajesh Kro le punon alang li teman ke la an ke ratum cethan nam de puai fit seta tiket long lok pulang tiket manghume me lamang kawi the ke dang tang hot rina terang pi tiket ke long dun lok same kadok kaweta cethan kadok kaweta chini rina terang pita lapu an are BJP long ke klaim dun mangdet kacepat duk mandet pubang fukalista mir alang lipan si parti ban tiket hudai koklo la sinona dhus tame Hemonto be phan Rajesh Kro phan Lokas Melika phan kalite Agustin Hanse phan tiket hudai kok pusame kamang hume me ke awi potum ta penang cethan lo si komat ma ke long ji ke long le la bang ke mo apor si than po sita mi non lam ke klang la pen ke long me ke long me polam ke klang mang ke non an ke klang mala po hello lapen isi bangke Lokas Melika paham jo si cethanam lo pulatang te Lokas Melik nonamat ke Amreng constituency along alang li BDC chairman manbom lapen rada pen kacing ki cethan mang alang li mesen lasu pasi rada tumnyo si alang li phan pinang jipu hangnun pulatang alang li long ta hek serta BJP tumlongyo si isia ko furki mulang nam pulatang te BJP के isi kotor Hinduttwabadi isia aparti posi cipulo posi Lokas Melik ke alang like kroy adhorom ke Kristen adhorom lasu posi alang like Kristen adhorom posi long li mimi mate long pon pe posi rato mangke cethan bono lason thak si Agustin Hanse tame Kristen alang li minority board chairman man bom office tame alang li pan ke high command pen pipon pe dat ta high posi cethan bono Hemonto be fasita mer pason lo alang li ke rat social akam ke claim ke damalo mangke non anta la pan thekong lang po office tame parti long high command mangke cepa me polong mangke alang li kaduk ka weapon ke engkam sia prang duk lasu pasi alang li long dun me polam ta cethan lo lasi komasi ke long jema ke long lema la ke mo apor si than po mo apor si chini po la pen long dat pen haji ma hemal tan mo apor si chini po la si Amreng constituency along komat marsi tiket ke hangdun la pen la tum tiket ke hang dun atum bong kopi posi ke long ji kopi posi ke long le la bangso birtan itu kirib long maten itu ka chini dun ateng po tang te la nonili nang ka than pa hello la si pini Amreng constituency politik la a historia lam theka che than mangke la daksi intoni ko